Hér alvöru leikur að fara að hefjast við erum KR og Vals Nú, Valsmenn eru ásamt, já, ásamt KR-ingum Fjölni, IR og Þrótti í þessum A-riðli og Valsmenn eru búin að spila eitt leik Jú Ekki satt Það var gegn IR og sigur að það 4-1 en þetta fyrsti leikur KR-inga og alltaf gaman að fylgjast með viðraugnum þessara liða Já og Alltaf eitthvað undir Langstæsti leikurinn í þessum riðli Já Og þetta segja það Það mætast Tvö Reykjavíkurfélög Og lítið breytt lið hjá káringum Þeir hafa ekki verið eins og aktífur og þeir eru vanir á leikmannamarkaðanum Nei, búin að fara að rólega á stað og Engin ný andlit Engin Sama lið og í fyrra Valsmenn eru með Ekkur ný andlit þannig á Búin að missa nokkra leikmenn líka Káringar Já Missa til dæmis Fimm muna hjá Val Magnús Már Lúðvíksson Já, hann komin í Valsbúningin hérna Og Viktor Bjarki Viktor Bjarki fekk rautt Byrjaði að vilja fram í gær Fekk rautt bjald Já En Kristján, kannski þú byrjar á að renna yfir byrjunarliðin hér í dag Það hjá Káringum Hannes Þór Halldórsson í markinu Og Gunnar Þór Gunnarsson, Greta Sigfinnur miðverir, sem að Aron Bjarki Jósefsson hérna hægra megin, Guðmundur Reynir, vinstra megin Bjarni Guðjónsson og Jónas Guðni Sævarsson hérna miðinni, Atli Sigur Jónsson hérna út í vinstra megin og út í hægra megin já, Baldur Sigursson líklega sem spila hann inn á miðinni framherjar Garri Martin og Þorsteinn Már Ragnarsson Lið Valsmanna þar stendur í markinu að sjálfsögðu Fjalar Þorgeirsson sem fengur frá Káringum og annar leikmann sem kom frá Káir Magnús Már Lúðvíksson Matar Jóper hérna í miðri vörninni líka Já. Og síðan með honum Hafsteinn Brím og í bakverðinum hérna hinn meginn Sigur Heill Lárusson sem kom frá Víkingum inn á miðinni Andri Fannar Stefánsson og Haukur Páll Sigursson sem tekið með fyrirlabandinni hjá Valsmönnum og hérna úti hæra meginn Mattías Guðmundsson Og Kristinn Freyr Sigursson hérna inn á miðjunni líka Þórir Guðjónsson á kantinu vinstra megin og frammi Björgólfur Hidiaki Takifusa Jójó kom einni frá Víkingum Já, fyrir leikmaður KR En hér eru Valsmenn Haukur Páll Mattías og Magnús Lúðvíksson með flotta bolta á Björgólfur Þetta var bara ágætis færi, Kristján. Einu og hálf mínúta, hann hefði getað verið búin að skora. Já. Ef að setja hann á markið, það var líklega endað í netinu. Það var góður bolti á Magnúsi. Björgur hann í treinu með 19. Sýnum er. Já, það er spurning hvort þetta sé endalegt númer. Nei, ég veist það. Hér það Hannes. Tekur markbeinu. Og Sigur Egil kemur boltanum hátt í loftu og káir þetta en kast Já Aron Bjarki og Jónas Guðni og mikið bara þarna Valsmenn pressa á og hér dæmir Þorvaldur Árnason dómari eða ekki, þetta ekki hann kæsta? Þetta hann, enginn hannar Það mér hér brot Línunni Andri Vigfússon og Bryngir Valdimarsson Jójó En Valsar að byrja hann að leik að meiri krafti, hér er Björgólfur Takifusa og snýttir baka Það er stofan að kemur Mattías síðan, það er ekki losan Björg er ekki hættur Já Gretar kemur boltan fram Þorsteinn Már skallar nú til hæri Baldur Sigursson Hann spila bara tilbaka og Bjarnar Guðjónsson Atli Sigur Jónsson Kemur Bjarnar Bjarni stýrir sér fyrir spili KR Guðmundur Reynir komin einn áttu upp en þessi sendi grætar ekki hann Mattías Kerina miðina Slögg sendi hann Káringar á þessu Sendi hvað líklega ekki Björgólfur Takifusa
var einfaldlega ekki nóg góð. Hér Bjarni Guðjónsson með háan bolta. Og Þorsteinn Már vinnur þennan. Nei, þetta Baldur fyrir. Baldur, já. Og spilar hann til baka. Aron Bjarki, hann kemur líklega með hann fyrir. Gerir það já, og Gary Martin. Fínan skalla hann. Já, já, þetta var ágætt. Ágættis tilraun. Frábær sending hann á Bjarna Guðjóns upp í hornið. Já, styrkur fyrir Valsmenn að vera að koma með Fjalar Þorgeirsson í markið. Voru svona í smá vandræðum fyrir að. Já, við spilum með ansi marga markmenn. Já, það eru ykkur þrír. Sindri Snær var mest. Ólafur Þór Gunnarsson kom að miðjum tímabili og tók nokkra leiki. Áskeri Þór var ekki treyst. Hann sendur á lán og Eyjólfur Tómasson kom í staðinn á bekkinn. Þetta var allt í skrýtnasta. Fjalar er komin til að spila. Bjarki með boltan, matar jobb, setur hann upp í loft. Viltu hann hefða upp í lofti, Þóri Guðjónsson tekur hann niður. Og finnur Kristín Freyr en Aron Bjarki kemst inn í þetta. Og nesta spinnir þessu bara út af. Þetta taka hann eina sér. Þetta reyna neitt annað. Nei, nei. Og þetta báði miðurinnir frá því fyrra hefa farnir Atli Sveinn og Halldór Kristinn. Allir sveit var hann í Káa og Halldór Kristinn ekki enn komið lið. Nei. Þannig að hlutur að koma fljótlega, hér hotspinnað ekki. Jú. Valsmenn eru búin að skrifundi við Stefán Ragnar, svo lengi sem hann fari ekki út. Já, það rétt. Þannig að hann verður líklega þarna í vörninni, hjá þeim. Jú, jú. Það Atli Sigurjónsson sem ætlar að taka þessa hotspinnu. Fyrsta hotspinna leiksins. Og hún fín, en þetta ekki Haukur Páll sem hann að skalla þetta frá. Jú, Káringar eiga þetta. Já, Valsmenn er vanið því að séu mikla breytingar milli ára. Jú, þetta er svo sem ekkert nýtt. Nei, nei. Líðarenda. Margir orðnir þreyttir á því. Mörg ný andlit og taka vel á móti nýjum mönnum. Jú, jú. Er það ekki? Þú ein leikmönnum. Hér að Káringar. Allir meðan beint fyrir. Og Þorsteinn Már vinnur vel úr þessu. Og Baldur Sigurðsson er hann að skjóta hér, leggur hann út. Hann geta snúið sjálfur hérna, vissi kannski ekki að því. Nei. Hvað hann hefði mikinn tíma. Hugsalega vissi hann ekki að hann skemmtileg sendi hann að Atla Sigurjóns í fyrsta. Já. Það er Aron Bjarki, vantar Hauk Heiðar í káli. Jú, jú. Hann verður líklega þannig sumar. Já, já, hann mun spila þessa stöðu. Og Magnússon að skipti þess á milli sínu fyrir að Haukur Páll. Gunnar Þór setur þetta bara út af. Já, þetta er innkast. Sigur Egill Lárusson. Það verður spennandi að sjá hann í efstu deild í sumar. Já, nú er allt verið ná. Við vinnum við, hér Þóri Guðjónsson. En ekki nóg góð sending, Hannes kemur út en hræðileg spynna Hannes er það. Magnús Mára ekki, þannig að byrja við hann að reyna að finna Björg Golf. Það er skjóta, hann er trúið ekki. Magnús, en reynir að finna Björg Golf og já, já, hann rámstæður. Flotti boltar á Magnúsi hérna í byrjun. Já. Þetta er frábæra sendingu á Björgólfi mitt í byrjunleiks. Eftir eina mínútu bara eða eitthvað svo. Já, já. Eina hálfa. Eina hálfa. Björgólfi moka honum yfir. Gaman að fá markaleik hérna í dag. Það væri ekki verra. Það séu flestir að bíða eftir því. Ekki margir áhorfandi mættir hérna. Vonum bara séu þeim mun fleiri að horfa. Það er pottet. Baldur Sigurðsson nikkar boltanum inn fyrir. En Matar Job setur hann bara beinustu leið innkast. Einhver enga sensa. Nei, nei. Aron Bjarki spila til baka. Greta Sigfinnur kom inn. Hann finnur Bjarna Guðjónsson. Hann er undir pressu, finnur Jónas Guðuna sem reynir að tróða hann með fyrir Atli Sigurjóns og
Guðmundur Reynir og flottlepp hjá Jónasi Guðuna en auka spinna dæm. Brotið á Guðmundur Reynir þarna ágætis pressa á Káringu núna. Sigur Jónsson ætlar að taka þessu aukvöldinu. Allir með spynnuna. Hún fín en beint á hausinn á Nesta. Já. En hér gæti eitthvað gerst Kristján. 3-2. Finnur Björgól tæki fúsa. Og hann reynir að setja hann í yfir. Bjarni gerir vel hann að ná snertingunni. En hann var spurning hvort þetta var réttur valmöguleiki hjá Mattías eða maður. Nei. Hugsa að það hefur verið betra að senda hann yfir til vinstri. Vinsa möguleika, jafnvel geta farið lengra sjálfur og ógna. Haukur Páll. Sigur Egill. Finnur Kristín Freyri lappirnar. Og Þóri Guðjónsson. Vel gert þau vel sérum þarna. Þóri kemur á vörnina. Og ennþá með hann. Já, vel gert hjá honum. Já, en sendingin ekki nógu. Þannig, fýtt sprettur, samt sem aður. Spurning hvort þetta var skot. Nei, reyna að finna einhvern annað. Já, já. Gekk ekki upp. Fyrir býsna vel að stað hérna. Tími er búin að. Bæði liði. Hún er búin að eiga sóknir. Haukur Páll hátt í loftu og skallar þetta innkast. Já, Aron Bjarki hérna í bakvörðustöðinni. Þorvaldur tóna aftar. Það er bara nákvæmlega sama stað aftur og kastar. Já, já. Kastar og langt. Átti fyrir. Já, þetta er mannspenna. Fyrst eitt mál, ná ekki að komast í þennan. Forvitnir til að sjá hvað Magnús Gylfason ætlar að gera með þetta málslið. Já, já. Ég reikna nú með því að hann eftir að fá fleiri. Já, hann eftir að bæta í þetta. Já, það eru þetta svona nokkrum spurningum og svara þetta fyrsti leikur. Vetrarins. Reyndar annar hjá Valsmönnum, þeir eru búin að eru með þrjú stig Sigur og ÍR hér að Þórir vinnur boltan vel Það brotið á hann síðan Haukur fljótur að taka þetta finnir Þóri Guðjónsson en Baldur komst fyrir þetta Sigur Egill að það taka þetta kast Það er að reyna að finna Hauk hérna sennilega Hann á hlikka þessu áfram Þórir, Haukur, kemur hann aftur að segja reyr Hann með boltan fyrir Fýtt bolti en Gretar kemur sem fyrtu Andri Fannar Maggi Lú Og skemmtileg sending á Magnúsi En Mattías nær þessu ekki Beint á Andra Fannar Kristín Freyr Finnur Haukpár Finnur Sigur Egil úti Sigur Egil kemur boltan Já, hátspenna Já, já, ágættu svo Valdur Sigur Sjórsson fyrir sem fyrr Já Valdur að spila hann hægir kantinum Ekki sé það átt Nei Valdar Óskar Örn Hauksson líka í Káru Já, já Hann bara inn í nutti og það var að kósi. Já, já, miklu þægilega. Hér kemur hotnið, Kristín Freyr með það. Ó, góðu bolti en Gunnar Þór nær að skalla þetta frá henn. Andrés Fannar nær hérna. Já, þetta var aldrei hættulegt. Nei. Skotans. Nei, var allan tíman leiðin upp. Víðsfjarið marki. Já, já. Þetta var ágætis hotspinna. Góðan stað þetta en... Markspyrna
eina sem verður úr þessu. Hannes tekur aðspilnina. Gary Martin finnur Baldur Sigurðsson. Baldur fyrir á stað. Lukur bollarni í honum, Baldur snýr til baka. Jónas Guðni. Hennu Bjarna. Bjarni skiptir yfir, Guðmundur einir. Og kemur boltan bara fyrir. Baldur Sigurðsson með skallan, en ágætis tilhugum. Já, flott þarna, vann vel fyrir þessu. Já. Öflur í lottinni Baldur. Þorsteinn Már var ekki það langt frá því að ná í þennan balta. Mættur inn á svæðið en ég hugsa að Baldur ætla að skalla þetta markið. Baldur gríðarlega sterkur í loftinu. Eins og við vitum. Haukur Páll. Yfir að Þóri Sigur Egil kemur með honum. Það gerir Þóri Guðjónsson kemur boltan inn á teginn en Gunnar Þór kemur sér burt í bili. Hannes, já, hann ræður vel við þetta. Sér hlaup hérna hjá Baldri. Það að koma honum á hann. Sigurður vel staðsettur hérna. Það Magnús. Og Kristín Freyr. Það er hlaupið með fergiboltan. Hendur í Fannar. Flottur bolti yfir. Þóri Guðjónsson. Þóri Sigurinn er að koma sér fyrir og skallið Mattiasinn framhjá. Já, slagur skallið á Mattiasinn. Hann gat að gert mun betur. Og átti hreinlega að gera betur. Já, það er alveg klárt. Það reynt á hann svona. Það er ekki sterkasti skallamaðurinn í boltanum. Nei, nei. Mattias. Gat hæglega komið þess að markið hérna. Það eru líflegir þarna vinstra meginn, Þórir og Sigur Egil, kemur vel með þarna. Það eru að spila svolítið í gegnum Aron Bjarka þarna. Já, það er ekki vanur að spila þessu stöðu, hér er það Virgólfur. Kristinn Freyr, sem hann að gera hér, fer á mót. Baldur og Haukur Páll gerir vel. Örku tæklingar þarna, Haukur Páll og Baldur. Já. Aron Bjarki finnur Bjarni á miðinni. Þetta frekar tæft innkast. Bjarni ekki sáttur með þetta. Þetta skilja hann vel. Skoppandi bolti. Gunnar Þór setur hann upp í horn. Þorsteinn er rangstæður. Já, og Haukur Páll tekur þetta bara stutt. Þetta Brín, setur hann tilbaka á Fjalar. Fjalar með spytuna, Jónas Guðni einn þarna, hverju tók Jónas Guðni ekki bolta niður. Þórir. Aron kemur hún á meðina, Jónas Guðni. Hann Atla Sigur Jóns, sem að vonlaus að senda ykkur fram. Magnús, Kristín Freyr, Gunnar Þór kemst inn í þetta og Atli vinnur innkastið. Þessi segir þess aðna í baratunni, ekkert segir Þorvaldur, ekkert á þetta, Björgólfur og Kristín Freyr, hann sendur upp í hornið en þessi er ólangur. Martina
Já, það útspark Fjalar Þorgeirsson. Já. Steinn Brím. Biðst afsökunar á þessum hljóðtröflunum. Glíma einhvern tækni örlítið tækni vandamál. Leikurinn heldur áfram. Hafsteinn Brím. Magnús Maggi Lú sparkar boltanum í Hafsteinn. Kilvason gefur Björgólfi tæki fúsa góð ráð hér. Spurning hvað fór þeirra á milli. Knútur Reynir. Kristján Freyr kemst á milli þarna. Káringar eiga þetta einkast. Gretar. Bjarni og Sem finnur Baldur Sigurðsson. Baldur keyrir á vörnina, finnur, nei, reynir að finna þarna Gary Martin og Magnús Lúðvíksson kemst inn í þetta. Og Magnús Lúðvíksson gerir vel. Kristín Freyr. Valsmenn eru fálegar inn í en vel gert hjá Kristín Freyr, kemst fram hjá Gunnari Þór, sendir boltan fyrir og þarna engin. Og Aron Bjarki kassar þetta til Hannesar. Og hér Bjarni Guðjónsson. Langa bolta, Gary Martin eltir þetta. Það að finna Þorsteinn Már þarna. Gekk ekki, gaf hann ekki að halda hins á boltanum. Bjarni. Guðmundur Reynir. Ágætis tækling hérna hjá Matthíasi Guðmundssyni. Þetta beint á Haugpál, þetta var aðtöfnisvert. Þetta er alveg klárbrot. Ætli Sigurjónsson pirraðar þarna. Pirringsbrot. Og klárt. Klár aukaspyrna. Maggi Gylfa vildi fá gult spjald. Ég held nú ekki. Matthías, þetta tilbaka, Hafsteinn Brím, og hann setur hann bara alla leið, Fjalar Þorgeirsson eitthvað að brasa þarna, nær að redda þessu, hræðileg sendingarnir á Hafsteinn Brím, og Atli Sigurðarsson með of langa sendingu þarna, það var full erfitt. Þá koma Valsmenn, Þóri Guðjónsson,
Andri Fannar Hauku Páll Hann skiptir yfir Maggi Lú Finnur Kristín Freyr, velgert hjá Valsurum Matthías Guðmundsson Og Finnur Björgvald taki fúsa Kristín Freyr Björgólfur en það var ég veit ekki með hugmyndina þarna frá Kristín Freyr, það var fulla erfitt Þetta hvort hann hefði ekki bara átt að láta vaða markið Áfram 25 mínútur liðnar hérna þessu leik og staðan 0-0 Eitthvað að týnast hérna inn í höllina Þessu fína föstudagskvöldi Andri Fannar Setur þetta upp og Grétar upp í loft Þóri tekur hann niður Kárika vinnan, Baldur Sigurðsson Skýtir baka Jónas Guðni Finnur Bjarna Bjarni skiptir yfir Guðmundur Reynir Og hann fer á Magnús Lúðvíksson en Magnús hefur betur vel gert hjá Magnús Jarnar að hárur rétt Guðmundur Reynir ekki sátti með þetta en það fari engum þetta ráði það alveg á hreinu þetta tuða eins og hann vill Hafsteinn Brím hann spynir fyrir val hann spynir sig bara langt Bjarki í loftinu Andri Fannar setur hann upp og Grétar gerir vel þarna Jónas Guðni setur hann upp í hopp en næsta kemur boltan í innkast Garri Martin tekur þetta snöggt og Þorsteinn og Hafsteinn Brími í einhverju vesinn hérna Boltinn dettur á Bjarna Guðjónsson Finnur Baldur og Garri Martin hvað ætlar hann að gera finnur Jónas Guðna og Káringar veit ekki alveg hvað að gera Guðmundur Reynir tekur á stað en tapa boltanum Guðmundur Reynir ekki átt sinn besta leik hérna, fyrstu 25 Nývengar á að gera honum Bjarni og Hauku Páll bótar þess út af Káar að þetta engast Lókir að færa Lókir leiðin inn Hauku Bjarni spilar hann bara tilbaka Jónas og fínt bolti á Jónasi þarna Þorsteinn Már og Þorvaldur dæmi víti ég veit hreinlega ekki alveg hvort þetta var rétt eða hvað næsta þarna Fór fast í Þorstein sem að fjell. Spurning hvort þetta hafi verið. Fjell nokkuð auðvitað hana. Það er Bjarni Guðjónsson sem fer á punktin. Og gegn Fjallari og Bjarni. Og þetta er feikilega örugt. Kristján, feikilega örugt viti. 1-0 fyrir KR eftir 28 mínútur og við vildum mörg og það markið komið ég veit ekki meina vítaspundum hvað fannst þér þetta? Það var spurning hvort að næsta full aðgangsarður þarna með að við stöðuna sem Þorsteinn var í En Valsarar hefja leik að nýju og Sigur Egill Hauku Páll kominn djúft og haft eitt brím með boltan en það séð og langur fyrir Kristín Freyr
Bjarni. Káringar leita rosalega mikið að Gary Martin. Já. Grétar spilar hún tilbaka. Hannes. Og Hafsteinn Brím vinnur þennan í loftinu. Jónas Guðni. Boltinn fellur hann fyrir Matthías. Haukur kemur honum út til vinstri. Sigur Egill. Sigur Egill ákveður að spila tilbaka og Haukur bara alla leið á Fjalar. Valsmenn byrja upp á nýtt. Káringa pressa á núna vel inn á miðinni. Ekki mikið að svæðum opnum. Unda fellur Haukur mjög djúpt hérna aftur. Það dreifa boltanum. Hafsteinn Brím með háan bolta. Gunnar Þór skallar þetta upp í lofti og Björgólfur reynir. Með hreint ótrúlega tilraun hér. Ekki full mikið bjartinni hjá Björgólfi. Það er allt þurft að ganga upp þegar hann ætla að hitta þennan. En markspyrna sem Káringar eiga. Björgólfur. En vel gert hjá Jónasi Guðna þarna. Finnur Bjarnar Guðjónsson. Og Guðmundur Reynir. Og Gary Martin í hlaupinu upp. Og Hafsteinn Brím kemst þarna inn í þetta og tæklar þetta út af. 32 mínútur liðnar, 1-0 fyrir KR. Og Guðmundur Reynir sem ætlar að taka þetta innkast. Kristín Freyr og finnur Bjarna. Bjarni gerir vel í að finna Aron Bjarka. Hann kemur með boltan fyrir en hann er ekki að fara yfir Sigur Egil hana. Og Bjarni Guðjónsson kominn aftur með hann. Setur hann út til vinstri. Guðmundur Reynir. Og vel skemmtilega gert hana. Kloppar Magnús Már en kemst ekki lengra það. Magnús Már finnur Björgólf. Þetta var á erfitt hjá Björgólfi, ágætis hugmynd. Og Guðmundur Reynir, Andri Vigfússon, segir bara áfram með leikinn. Þessi bolti var ekki farin út af. Hann sagði þér endar ekki, hann gerði bara ekki neitt. Og næsta. Og Andri Fannar út á Magalú. Og Magnús, finnur Þórir hann í lappirnar og Gunnar Þór krafsar eitthvað í hælan á honum. Vill fá aukaspyrnu þarna. Skil hann svo sem ágætlega. En Þorvaldur ekki á sama máli. Og Magnús Gilvason eitthvað byrjar að tuði Þorvaldi. Þorvaldi fannst þetta allan ekkit mjög fyndið. En hér koma Valsarar, Sigur Reyll Lárusson. Og hann með boltan fyrir og þarna dæmir hann rangstöðu. Ég skil ekki alveg hvernig hann fekk þetta út. Fannst Björgur vera langt frá því að vera nógstaður. En það er ekki mitt að dæmum. Andri sér bara þetta. Og Hannes. Það er ekkur sína menn framar á völlin. Það sparka fram. Og næsta. Og Þorsteinn Már. Og finnur Atla Sigurjóns. Og vel gert í Atla þarna. Finnur Þorsteinn aftur. Þorsteinn með boltan fyrir. Og Hafsteinn Brím. Hann er að skopla þessu út af. Hitti boltan ekkert alltof vel hana en
en út af fótboltinn Guðmundur Már Magnús og Þorsteinn í baráttunni þarna Jónas Guðni en Þorsteinn Már er dæmdur brotlegur þarna Fruta þarna á Magalú Fjallar ætla að taka þetta Haukur Páll fer hátt upp og hann greinilega að hýrða þennan bolta flikka þessu áfram og Fjallar byrni langt og beint á kollinn á Gretari sem skallar hátt upp í loftið Haukur Páll með slaka sendingu en Matthías eltir þetta en þessi fer bara í markspyrnu Káringar Já, Hannes ætlar að sparki þessu fram Hannes með hann fram Þórið með skallan Grita fram á við Þessi er út af Káringar hafa hér grár tíu mínútur það bil til að jafna fyrir hálfleik. Bjarni Valsmenn öllu heldur þeir eru undir hér Bjarni Guðjónsson með eina markið úr vítaspyrnu. Það var svona já, alveg rétt að segja Þorsteinn fjöllu öllu en kannski klaufalegt hjá næsta þetta í verðinni. Víti var alltaf að dæmt og Bjarni skoraði miklu öryggi. Hér að Andri fann að vinna boltan. Ná, Valsmenn. Þetta nú við. Hér Haukur. Farið í hann. Hvað gerir Þorvaldur við þessu? Búin að dæma aukaspyrnu. Hvort að vera eitthvað meir úr þessu. Sýnist það nú ekki alltaf spjalda fyrir þetta. Haukur liggur eftir. Þorvaldur kalla menn til sín hérna. Það sem engin ástæð til að vera við að mörgum spjöldum hérna í kvöld. Það fundur hjá Þorvaldi. Bara að halda áfram með leikinn ef hann ætlar ekki að spjalda úr þessu. Sigur Egil Dísundur að spilna. Leitar að Matthías en þessir á stuttur. Guðmundur Reynir. En góð tæklingandag Matthías. Kristín Freyri með honum. Nýtir hann ekki fyrir sjálfur, Matthías Guðmundsson. Og lendir svo í vandræðum. Hann var búin að losa boltan mikið fyrir. Hér að Atli Sigurðsson og hörku tæklingi hauki hann. Hann fast inn í þetta en tók. Það náði boltanum. Þannig boltin geta gengið hraðar hjá Matthíasi. Það heldur dofnaði við valsmönnum. Voru hér á kafla með yfirhöndina. Í þessum ágæta leik. Magnús með innkastið leitar að samherja kemur hann hér upp á Björgólf Björgólf tekur vel við honum en Bjarni Guðjónsson með góða vinslu þarna og nei, ekki brotið á honum Kristín Freyr allra hann að gera nei kemst ekkert áleiðis Káringar Durinn er ekkert að flýta sér hér Þetta upp öllin Atli tilbaka Matthías Hart barist hér mikil stöðu bara til augnablikinu Haukur Páll Finnur Björgólna er hann að gera eitthvað úr þessu Nei, Grétar á mættur Gunnar Þór með það fram
Garri Martin. Atli Sigurjónsson reynir að stinga honum þarna í áttina á Þorsteini. Næsta með þetta en skelvileg hreinsun þarna Garri Martin nær honum. Atli, Garri Martin með honum, neðan fer sjálfur inn á völlin. Atli Sigurjónsson. Ágæti sprettur en Þorvaldur þarna íhuga dæma þetta en gerði ekki. 5 mínútur eftir að fyrir hálfleiknum 1-0 fyrir KR. Guðmundur reynir finnir Bjarna og þessi rólangur þessi spilna hér út af og Haukur Páll, þetta var klaufalegt innkast Haukur Páll nær að senda fram að við káringan að sjá við þessu Gunnar Þór meðan fram Þorsteinn er að koma nú Garri Martin og gætla að leist hjá káringum Garri Martin og Þorsteinn Þorsteinn sér sjálfur skiptir yfir velgerð þjánum Aron Bjarki er að koma með þennan fyrir en aðeins og langur hérna en Já, Baldur nær honum ekki. Já, vöningar með ágæti sprett hér en það var nú ekki úr þessu. Fjalla með spinnuna frá marki. Er góðan tíma þetta kemur spinnuna fram Gunnar Þór á þetta en nær honum aftur við hér er Haukur Páll orðið fyrir einhver njaski sem ekki alveg það gerist þannig að fengið eitthvað högg og vorum að risti þetta af sér Hvort að Þorvaldur þurfa að bæta við hérna einhverjum tíma. Valsmyndir þurfa að spinna bóttanum með eitthvað. Já, skipa mig tilbaka. Já. Það Hafsteinn Brím sem ætlar að gera það. Já, Grétar tökum við honum. Hér svolítið dofnað yfir leiknum sem var 4 á tímabili. Undir reynir með hann tilbaka. Káringar að ná ágætis tökum á þessu Bjarni Guðjónsson, Jónas Guðni, þetta er vel gert hjá Jónasi Guðna með fullt af möguleikum hann að Jónas Guðni, hvað ætlar hann að gera fyrir skoti sjálfur en næsta komst fyrir það. Fín sóknir að Káir hérna, Bjarni Guðjónsson. En nokkvæm sending, Baldur nær þessu ekki. Nei, innkast, ágætis tilurinn hjá Jónasi samt þarna, óðu völlin og hárrétt ákvörðun að láta bara vaða þetta. Já, já, gerði vel ég að snúa manninn af sér hann inn á miðinni. Það var alls með þurfa að finna eitthvað líf. Það ætlilega mögulega að koma hérna tilbaka. Magnús Gilvason lætur á eflaust heyra það í hálfleik. Eru Þórir. Innkast. Bjarni Guðjónsson vill fá hann hann á miðinni. Bjarni Guðjónsson vill allt fá hann. Alltaf til ég að fá hann. Það hér aftur. Grétar á Bjarna. Guðmundur Reynir komið með honum hérna. Flott sendík á Bjarna. Guðmundur Reynir gegn Magnúsi. Fer fram hjá honum auðvitað. Næra koma honum fyrir markið en Baldur mista á honum. Næra hún þó hér við endalínuna. Veita tilbaka, Aron Bjarki kemur með hann strax inn á teginn.
Guðmundur reynir en á getisvörnum þegar Mattiasi. Gunnar Þór nán valsmenna koma með Skyndisson hérna. Björgólfur, aukaspilna. Já, já gult spjald á Gunnar. Spjalda eitthvað. Þetta hárið þetta á hverju. Fór þarna ástæðan í Björgólf og stoppaði svona. Já, já. Álitlega sókn. Valsmenn að reyna að sækja hratt þarna og varnalina káir úr stöðu. Fyrsta spjaldi komið. Já. Mattías Guðmundsson og nær hann þessu. Heldur hann inn á og kemur hann út Andri Fannar. Þetta skot grútmáttlaust. Ríkala slagskot hjá Andra. Það var í ágætir í stöðu hann það nefnilega. Og hann hefði getað látið Hannes hafa fyrir í en hann varði ekki. Þetta var klöfulegt í alla. Kristín og Bjarni Guðjónsson þarna í hann og Kristín fer bara áfram. Æðir þarna á milli þeirra tveggja. Já, gerir þetta vel. Og ekkert dæmt. Nei, Þorvaldur. Segir Þorvaldur. Hristir hausinn. Kristín fer ekki sáttur með þetta. Við erum að skila bara vissu leiti. Nú alveg spurning hvort að ekki verið brotið á hana manna það. Valsmönnum finnst þeir hafa verið undir í dómgæslinni hérna í þessum fyrirháleik. Já, þeir eru alveg sem ekki verið eitthvað slakar aðeinlega þannig laga. Nei, leikurinn bara almennt dottir niður en það síðasta korterið. Já. Einhver hennan. Grétar þarna í einhverjum hálóftaleik en Þorvaldur Árnason dómari flautar hér til leikhlés. Staðan 1-0 fyrir KR og það var engin annar en Bjarni Guðjónsson sem skoraði eina mark fyrir hálfleiks úr vítaspyrnu. Já, en það er nóg eftir að þessu leik, við fáum vonandi fleiri mörk í setna áleik. Algjörlega meira líf, ég trúi ekki öðru. Þannig ætlum að taka okkur smá hlýja hér og koma síðan með síðar hálfleiki leik, KR-inga og Valsmanna. Boltinn í beinni með Mílu og Sport TV. Míla, lífæð samskipta. Vissir þú að það eru níu A-landslismenn í handbolta sem spila allir í ASICS? Nei, nei, það ekki Herbert Guðmundsson? Arnar og Ívar, hvað þið að gera hérna? Við erum að selja Hámark Protendrykk. Má ekki bjóða meistarnum að kaupa? Heyrðu, gjörðu svo gangi í bæinn. Hámark Protendrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Takk fyrir strákar mínir! Ætlaði að þú ekki að selja honum Hámark? Hvað hann kefti fernum? Taktu þátt í leiknum. Is anybody listening? A brand new day has begun. The first thing I wanna do is make sure that you're feeling too. Þér að eignast drauma síman með vaxtalausum greiðslum og með hverjum snjallsíma sem keyptur hjá Tali fylgir 10 GB notkun á mánuði í heilt ár. Kíktu við í næstu verslun Tals og nýttu þér hugheilt og vaxtalaust jólaverð. Tal. Hey, I'm in love. My fingers keep on clicking to the beating of my heart.
panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Jack Reacher is a ghost, a brilliant investigator, a troublemaker too. I am not a hero. And if you're smart, that scares you. This is a bad idea. Jack Reacher, frumsýnd 11. janúar. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tækniblokkinu okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heimi. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum. Komdu í hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningarvitin og við erum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin hjá okkur. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum, tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir. Fasteignafélag. Já, góðan dag, ég má bjóða þér að líta svona út. Hámark próteindrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Fangaðu augnablikið með símanum. Þinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla, lífæð samskipta. Boltinn í beinni með Mílu og Sporttv.
Já, þá leikurinn hafinn í. Það eru káringar sem að byrja með boltan. Já. Ein breyting í hálfleik. Það markmannsskipti hjá Völsurum. Magnús Gylfason var svo mjög ósáttur með Fjalar að ekki var í vítið. Það er alveg trilltur. Ásgeir Þór Magnússon kominn í markið og stendur í rammanum í seinni hálfleik. Engar aðra breytingar á liðunum. Káringar yfir og byrja þennan leik á að halda boltanum bara. Já, já. Svo þeir enduðu svolítið seinni hálfleikinn. Duttu aðeins neðar og fóru að loka svæðum. Og Valsmenn gekk erfilega að finna pláss. Þorsteinn verið líflegur þarna, hér farið að auka spilnu. Já. Hafsteinn Brím, brotlegur. Það allir sem ætlar að taka þetta. Bjarni Guðjónsson kannski líklegri. Það eru nú bara ekkert að fjölmenna þarna inn í. Nei, nei. Ef Bjarni vill taka þetta, þá tekur hann þetta. Atli hefur ekkert val. Atli Bjarni skjóti bara úr, svo Kristján. Ja, það aldrei að vita. Mér það svona hvað káringar eru ekki að setja mikið mannskapinn á teig. Bjarni, jú, hann gefur með hann inn á teig inn of. Hann var að leita bara hann að Baldri Sigur sinni. Já, hann getur til raunin. Nálætti að koma við. Já, Nesta komst í boltan undan. Þeir fá hotspinnu og þá kemur mannskapurinn inn á teiginn. Já, fundarhöld hérna hjá Þorvaldi og Andra aðstoðardómara. Það Atli Sigur Jóns sem að tekur þessa spynu fyrir KR. Og spynan góð en Hafsteinn flikkar þessu frá í bili. Grétar setur hann út á Jónas Guðna sem kemur með hann á fjær. Og Matthías Guðmundsson er þarna mættur, Atli reynir aftur fyrirgjöf en hotspinna. Já, væri mjög sterkt fyrir káringar ná en öðru marki. Já, komast þér í þægilega stöðu. Já. Geta stjórna þessu leik alveg frá Atliðum. Atli búinn að með fína spinnur og Ásgeir ekki hávaxinn í markinu. En hann... Gary Martin að taka niður, nei. Valsmenn komast fyrir þetta Matthías. Það þessu nú ekki. Nei, hvað var engast þið? Já, Ásgeir, ekki að sterkasta hlið hafa boltandir. Hann fær hér tækifæri í seinni álögnum. Guðmundur Einir spila tilbaka á Bjarna. Gunnar Þór slaka sendingu bara. Mikið innkvöst í þessum leik. Já, það aðteglisar ákvörðun að gefa hann tilbaka á þessu yngasti sem að þeir eru komni með liðið mjög hátt á völlin. Guðmundur Einir, Gary Martin, Atli Sigurjónsson og reynir að finna Þorstein en Nesta kýlir þessu fram. Bjarni skiptir þetta yfir til hægri og Aron Bjarki. Jónas. Það var einhver með fín tök á þessu núna. Nei, en þetta er alveg erfitt. Já, já. Þannig Bjarkir ekki fyrir alltaf þetta. Nei, nei, hann var yngri í stuðu og... Kemur sér bara tilbaka. Sína stuðu. Hæri bakvörður. Spurning hvernig Valsararnir ætla að leysa þetta. KR situr og lokar. Leifir Völsurum að vera með boltan í öftustu línu. Þeim gekk ekki vel að skapa sér neitt í fyrirháleik. Nei, það er svona byrgið ágætlega en svo fjarað undan því hér eða Ásgeir og þessi spilna er ekki góð en hann var nú settur í erfiða stöðu. Já, já, tómt við þessinn hann á Völsurum. Já, Káringar byrja þetta betur. Miklu betur. Við erum ætla að bæta við marki hér. Hér er yngastíð og dettur þarna á Gary Martin sem er með hælspilna á Jónas Guðni en Hafsteinn Brím er fyrir þarna. Sem hvað... Káringar halda boltanum, Baldur og Bjarni skiptir yfir. Guðmundur Einir kemur inn á völlin og með hræðilega slaka sendingu þarna. Valsmenn að koma sér fljótt fram. Andri Fannar, Þór er á sprettinum hann yfir Andri Fannar, ekki að finna hann. Nei, sendingin of innanlega. Aron Bjarki
Baldur Sigurðsson hægri kantmaður káringa þessu leik og hvað ætla hann að fara langt þarna Haukur Páll gerir vel markspyrna það ekki, þið ekki fyrir Valdur að væli við þessu nei nei það ekkert að þessu ekki neitt Valdmenni verða að koma sér framar á völlin haft þeir brý með sendingun upp í hot Mattías Guðmundsson nær þessum og spila hann tilbaka Andri Fannar með fyrirgjöfina og allt er út úr tegnum Sigur Egil finnur Þóri og Þóri fer á Aron Bjarka sendir hann fyrir en þetta er auðvelt fyrir Hannes allt og innanlega þarna Guðmundur Reynir, Bjarni finnur Atla Sigurjóns og Atli finnur Garri Káringa snöggir að taka Atla líka en Nesta alveg klári þetta finnst ekkert leðilegt að sparka mótanum út af ekkert fyrir að taka áhættu þarna nei þetta vel gert hjá honum Baldur og Þórir vinnur boltan Ágætla getur Þóri Sjálfur Björgólfur með hann hann úti Skilur hann að Björgólf Langt niður hérna Reynir að finna Matti, það skengur ekki upp Það koma káringar Stur Ætlið með hann með Baldur Sjálfur og Baldur fekk bara nóg Ætti bara Leita Þórald Dóma sem að flauta þeim Haukur Páll gerði Þorsteinn Már ansi pirraðan þarna hann líka. Get vinsælisti leikmaður Vals, yfirleitt á vellinum, Haukur. Ekki skemmtilegast með hann að spila móti held ég. Nei. Grimmur hér vinnur hann, Valdan og... Þetta eru að spila. Þetta tekur þetta á sig. Jæja. Vals er fljótir að taka þetta, veit ekki alveg hvað þetta var. Haukur, setur hann tilbaka aftur. Hast Brím. Já. Já, hann þarf svolítið taktinn í valsliðu. Allt og þröngt þarna á Hafsteini, átt að koma með hann yfir Sigur Egil með allan kantinnina fyrir sig. Já, hann er þessum ekki. Hafsteinn Brím átt að koma með hann hérna á hann. Hann veit að sjálfur örgla. Þannig að tróða hann vann á Björgólf sem er með tvo í sér. Gengur ekki upp. Þórir vinnur hann að skallabolta, Kristín Freyr setur hann upp í loftið, Björgólf tekir fúsa Já Og finnur Þórir sem að heldur boltanum einhvern veginn Gretar þarna í einhverju vandræðum Með að halda jafnvægi Og Baldur Og flottur bolti hjá Baldri Garri Martin Atli með honum þetta, finnur Atla og Atli með hann fyrir Og Þorsteinn Már, þetta er frábælega útfært Glæsileg skyndi svona káringum Það nýttur sér þarna Veikleika valsmanna. Já, frábær bolti þarna og Baldri sig á Garri Martin. Svo kom Atli Sigurðsson í hlaupinu. Það er virkilega vel útfært. Þorsteinn Már kyrði þarna alla leið og kláraði dæmið vel. Já, já, skyndið sóknir. En svo skyndið svo gerist best held ég bara. Káringa komur í 2-0. Og valsmenn. Nú þurfa þær virkilega að rífa sig upp. Já, ég ekki að sjá það gerast, en svo erum búin að spila. Döfti yfir þeim núna. Bjóst við að þeim myndi koma kannski á aðeins meiri krafti inn í seinnihálfleikinn. En við sjáum til hvað gerist. Stutt á milli í þessu. Andri Fannar. Mattías. Hún finnur ekki Kristín Freyr. Jónas Guðni. Finnur Garri Martin. Já, káringar í. Þarna vill Garri Martin fá hann. Nær hann fyrir, gerir það en sendingin ekki nógu góð. Það var einhver að spila vel hérna og Þórir góð pressa hjá Jónas í Guðna. Andri Fannar baka á Ásgeir. Ásgeir Þór, Baldur kemur í pressuna, Valsmenn í tómu vandræðum hérna og sparka boltanum út af. Já, það er ekki að virka. Nei, kemur er ekki að varta að sjá breyting á valsliðinu fljótlega. Ágætismenn á bekknum
Kemur ekki að þetta ef Arnar Sveinn Geirsson myndi vera að koma hérna inn á. Já, einnig með Guðjón Pétur Lýðsson til dæmis, Kolbeinn Kárason. Getur séð eitthvað að þessum mönnum eftir. Hér það Þorsteinn Már, nær hann þessu. Já, vil geti á Þorsteinni, nær hann halda þessi inn á, nei, hann farinn. Já, þetta eins og kallaði Kristján. Því að mér sýndist vera að skokka hérna Kolbeinn Kárason og Guðjón Pétur Lýðsson. Já. Það að fara að gera sig klára. Maður gera reyna að hressa eitthvað upp á þetta. Kemur ekki óvart. Kemur hreinlega bara óvart að Maggi hefur ekki gert einhverja breytingu í hálfleik. Fyrir þetta markmannsbreytingu. Kemur boltinn hátt í loftið. Bjarni Guðjónsson vinnur þennan skallabolta. Gary Martin í barðinu Hafsteinn Brím. Gary Martin hefur betur. Hann er líflegur hérna í setna álöfnum. Æðir hér kantinn og hotspinna Magnús Már Lúðvíksson náða potaboltan hana. Gera vel hann í að Gary Martin að draga sig út þegar að finna hann í svæðinu. Hann ösku fljótur. Það erfitt að eiga við hann. Já, Gary Martin nýtist vel í þessari stöðu þegar að liðið er yfir og situr aðeins tilbaka, Valsmenn koma hátt. Þá er myndast mikið pláss bakverðina hjá Val. Káinu getur sannlega að nýta sig það. Já. Heldur betur. Það er Atli. Spyrna og Jónas Guðni kemur líklega með þennan aftur inn í pakkan. Fer út Atli Sigurjóns. Bjarni Guðjónsson. Við með þennan inn á teginn en... Skemmtilega gert að bjarna þetta. Fín hugmynd og káringar halda pressunni. Vippa honum þarna upp. Loftið. Gaf hann fyrir. Ég bjóst ég að Bjarni myndi nú bara að reyna hamra hann að markið þarna. Gerði það ekki. Atli Sigurjóns tekur hornið. Káfaringar myndi drepa þetta með að komast í 3-0. Algjörlega klára þennan leik. Komið hjá þeim. Leifið mér að segja hér er sendingin á. En Baldur nær þessum ekki. Nei. Fór þarna yfir allan pakkan. Spurning hvort Atli ætti ekki að reyna að koma með hotspinnarinn í seinni hálfleik aðeins nær því að ekki virðist Ásgeir líklegur til að hlaupa út og grípa þetta. Og hann kemur með hann inn á nærsvæðið. Já, já. Við erum hér að næsta að sjá hvað. Þetta er góð pressa á káringum. Hallsmenn í stökustu vandræðum. Já, þeir vita ekki hvað þeir eru að gera þarna. Bjarni Guðjónsson fær boltan. Þorsteinn Már. Kristín, Matías, Sigurður, Matías, en þurfa að leita tilbaka. Miðjan hjá Valsmennu svolítið tínt, Haukur Páll. Það verið að berjast fyrir sínu en vantar kannski aðstoð. Hann dregur sig djúft niður til að fá boltan því að Káringar loka hreinlega svæðinu hér á miðjunni. Jónas Guðni þarf fremstir í flokki að pressa. Andri Fannar og Kristín ekki verið mikið inn í leiknum. Týndir hreinlega. Stað Björgólfur. Nú annar sem mun séast lítið og vart á að hann færi hér út. Já. Tvöföld skipting. Það er Kolbeinn Kárason og Guðjón Pétur Lýðsson. Já. Það er Björgólfur og Matías. Já. Magnús Gylfason gerir hér. Já, mér sýnist Kristín Freyr vera að fara út á hægri vanginn. Kolbeinn kemur náttúrulega bara á toppinn og þá kemur Guðjón Pétur Lýðsson inn á miðjuna í staðinn fyrir Kristín. Guðjón Pétur klókur í að búa tilfæri og raunin að finna hann inn á miðjunni. Já, spinnum að góður líka. Kolbeinn, hann verður við eiga. Stór og stöðulegur. Líkanlega sterkur. Bjarki. Hendur á hendi, já, já. Guðjón Pétur fyrir upp með báðar hendur. Nú sjálf að viðbjörg kannski. Það var einhver að spila þetta tilbaka. Þetta liggur þeim ekkert á, ekki neitt. Þannig að leik algjörlega höndunum. Spurning hvort að Kolbeinn og Guðjón að koma með eitthvað smá líf hérna í valsliði. Já, það var skoðu vona það að það væri svona Þetta er leikinn af Valdmenn kemur inn í þetta, hér er það Gunnar Þór.
Hafsteinn, Hafsteinn Brím, lesa þetta vel. Gerir þetta vel. Guðmundur einir, finnur Garri Martin, fær hann aftur. Garri Martin reynir að finna Þorsteinn þarna í lappir en sendingin ekki nægilega góð. Þröngt, Valsmenn reyna. Þannig að byggja upp sókn frá vörninni er það næst. Og Haukur kemur djúpt. Haukur eins og þriðji. Já, miður þarna. Já. Fyrir hvað Haukur ætti ekki að fara frekar framar heldur en aftar. Það meiri þörf á því. Já. Það reyna að finna þá boltan frekar í háan. Fram því að þetta uppspil þeirra ekki að ganga Nei. Vel í augnablikinu. Finna enga leiðir hreinlega. Það sjá við því, hér að Magnús finnur Kolbein, skilur hann að Kristín og rangstraða. Já. Já. 17 mínútu tæpla linar hér af síðari hálfleik. 2-0 fyrir KR. Það ekkert líklegt að það breytist. Í bráð nema þá að KR bæti við hreinlega. Baldur gerir þetta vel and. Já, Andri fann að brotlegur. Fær þarna aftan í Baldur. Hverju Káringa vildu fá spjalda á þetta, ég held nú ekki. Veit ekki með það. Grétar. Gunnar með honum hérna, aðja. Það setja Valsmenn reyna að koma á varavöllin en Káringar. Garri Martin og Þorsteinn. En næsta kemur honum út til vinstri, Guðmundur Einir. Finnur Atla Sigurjónsson sem að gefur hann fyrir á Jónas Guðni Hamrarða en yfir. Ágætist til hann fín sóknar káringum. Jónas Guðni hitt ekki markið þarna. Ásgeir Þór, spynir frá marki. Guðjón Pétur, skallar þetta fram. Gunnar setur tilbaka Hannes. Hann setur hann langt fram, Haukur Páll. Hafsteinn, næsta. Sigur Egill. Hann reynir að finna Guðjón Pétur hann í lappir en hvað var ekki að komast inn í sendinguna? Þorsteinn Már. Og næsta brýtur hérna á honum. Já, rétt. Já, næsta brúðupiltur og klappar Þorsteinn á kinn þarna. Bjarni. Setur hann út, Guðmundur Einir. Og Atli Sigurjóns. Garri Martin á lappir, en Hafsteinn Brím gerir vel. Hér kemur Kristín Freyr, nú er það Valsmenn að hafa hraðan á. Og Kristín fyrir að spila þessu tilbaka, Sigur Egill. Finnur Þóri. Þóri er og Guðjón Pétur. Kemur ekki að móti þessu bolta. Þarna potan þarna í hann, þetta er skemmtilega gert. Þorsteinn á Garri Martin. Og hann bíður eftir hjálpinni þarna og þetta er frábæla gert en Þorsteinn. Bótan á framjá, skemmtilega gert hjá þeim félögum Þorsteini og Garri Martin en boltinn naumlega framhjá þarna. Þorsteinn þurfti að teygja sig í hann, náði ekki nógu góð skoti. Sigur Egill. Guðjón,
Andri Fannar, ja, þetta ágætt. Sigur Egill, kemur boltanum upp, Þórir næra þessum fyrir, ja. Gerir það, en þarna var engin sendingu kannski ekki nóga nákvæm, en þetta það besta sem Valur gert í seinni hálfleik. Sigur Egill með mjög slaka sendingu, beint á kassana Bjarna. Þessi út af, já. Hva, já. Næsta skallar hætt út af. Káringar eru þetta innkast. Já, þannig að með því líflera sem að sést þau til valsmanna hér. Já, þetta munaði bara engu, þetta var góðu sprettir og Þórið þarna og þarna vantaði bara menn til að taka móti fyrir gjöfinni, hreinlega. Óskandi Valur myndi minka muninn í þarna. Fá við alvöru mínútur í restina, 25 mínútur eftir þessu leik, það ennþá nóg eftir. Og Valur nær marki, gæti þetta orðið eitthvað. Já, já, hann klárt hér að Kolbeinn, hann skil taka þetta. Já. Vittan að flikka þessu. Þessi spilna gutt af. Sér Egil. Jón. Guðjón. Mér að geta hann að miðinni. Já, já, Andri Fannar allt og lengi að þessu. Og Atli. Garri Martin, Garri Martin. Og. Gunnar Skunni. Og Atli Sigurðsson. Og Ásgeir nær að pota löppinni átt í boltan. Eilítið heppin er vel varið og Jónas Guðni með. Þetta er ekki búið. Skot. Já, þetta var ágæti sókn hjá Káringu fanna. Það munaði engu. Þeir kæmist í 3-0. Vel varið hjá Ásgeiri. Haukur djúft niðri Guðjón Pétur og vel kert hjá Jónasi Guðna hann að pressa þá alveg gerir ágætis bolti hjá Þóri, Kolbeinn Kárason næra skotamarkið, gerir það en ekki nóg hættuleg til að ekki nóg, skoti ekki nóg gott til að sigra Hannes Þór Halldórsson landsliðsmarkvörð okkar Hafsteinn Brím, skallar þetta hátt í loftu Valsmenn aðeins að vakna fyrst mér og vona það líka smá von í þessu og Jónas Guðni og Haukur Páll gerir vel en Jónas Guðni hættir ekki Garri Martin kemur boltanum á Atla og hér að Þórir kemur hérna með sendingu með hæri líður betur betur með hann á vinstri en Gretar átti auðvöldu ekki vandræði með að skalla þetta frá við kemur Káringar snöggasókn en Nesta er búin að lesa þetta allt saman fyrir lifandislöngu og finnir þarna Guðjón Pétur en kæri laust hjá Guðjóni Jónas! Jónas! Gunnar Þór setur það bara yfir Gretar Gretar setur hann alla leið tilbaka á Hannes Kóringar og leir það liggur það mekkit á 21 mínút eftir Magnús Gilvason að gera breytingu sína fjórðu Jónas Tornes sem að koma inn á og skemmtilega gert hjá Baldri og Jónasi þarna Atli og reynir að finna Garri í lappir en þetta hotspilna Haukur Páll ekki ánægð með dómarna þarna Já, ætla það að taka þessa hotspinnu og sem fyrir Káir það Jónas Tórnes sem að kemur inn á hér fyrir Sigur Egil Lárusson kemur hér beint í vinstri bakvörinn engar
tilfæringar þarna, hér kemur hotspinnan og Ásgeir gerir vel í að blaka þessu. Í hugrakur þarna strákurinn og Guðmundur Reynir setur þetta bara alla leið tilbaka. Ekkert vesen. Og Hannes kemur þetta hátt til loftu, beint á kollina næsta og Haukur reynir að setja hann inn fyrir. En Kristinn Freyr þarna með sendi ykkur inn fyrir og hundóna með sína menn og engin tók hlaup. Stóðu allir kyrir þarna Aron Bjarki. Káringar þetta bolta rúla í varnalínunni í róliheitum. Teima valsmennina aðeins framar á völlin. Hér er flottu bolti á Gretari. Það er vel gert, Baldur Sigurðsson og Andri Fannar kemst inn í þetta. Valsmenn ná ekki boltanum í langa tíma þar sem að Káringar unnan strax aftur. Gunnar Þór Atli aftur á Gunnar. Atli Gretar. Gretar setur hann beint í hausinn á Kolbeini þarna sem stendur þetta af sér samt og Kolbeinn með Þóri með vonlösa sendingu, glötu sending á Þóri. Hér er Bjarni Guðjónsson, næra komin boltan út í vinstri. Valsmenn komnir aðeins framar. Þurfa hugsanlega að koma með fleiri menn aðeins framar eða ætla að halda pressu. En þetta er ágætlega gert hjá Garri Martin þarna en næstan er að setja þetta hátt í loftu. Kolbeinn Kárason, hann er sterkur, við vitum það. En frábæra gert hjá Gretari næra að pota boltan úr þarna. Valsmenn vinna hann aftur. Þórir, nær þessum ekki. Magnús Lúðvíksson kominn hérna í vinstri bakvörðinn, Jónas Þór Næs kemur fyrir þá í hæri og hér er Jónas Þór kominn með hann, kemur boltan fyrir en þetta er hotspinna sem Valsmenn eiga eða ég held þeirra fyrsta í seinni hálfleik. Það væri nú óskandi ef að þeir næða að gera eitthvað úr þessu. Gætu við fengið skemmtilegar loka mínútur hér. Það er Þórir Guðjónsson sem ætlar að taka þetta. Þórir finnur Hafsteinn Brím sem skallar hann í haug. Ná halda þess inni. Þórir hætti við að gefa hann fyrir með hæri. Og Guðjón Pétur. Og næsta með þrjumu skot. Þvílíkt skot á matarjob. 2-1 og þetta er alveg hægt. 17 myndir eftir hér, þvílíkt skot hjá Matarjob og Clintonum vatnum í vinkilinn, óverandi fyrir Hannes Þór Halldórsson og Valsmenn eru komnir inn í þennan leik, ótrúlega þess að og það er nóg eftir. Já, 17 myndir eftir og 2-1 er staðan. Gretar Segfinnur og Bjarni. Hvernig Káringar bregðast við þessu? Þetta er búið að vera full þægilegt fyrir þá. Alveg síðan þið skoruðum fyrsta markið. Þeir eru Magnús Már. Og hann finnur Guðjón Pétur. Og Guðjón Pétur nær ekki skotinu. En Kolbeinn Kárason reynir að setja hann út. Jónas Tór með fyrirgjöfina en hann ekki nóg góð. Og Atli Sigurjónsson. Það gerir hann. Finnur Jónas Guðna og Bjarni. Góð pressa þarna hjá Magnúsi Lúðvíksinni og Valsmenn ansi fáliða þær. Skilvason vill að menn skili sér. Tók það hátt og skýrt fram og hér er Ásgeir með fínt kast. Guðjón fennur Kristinn Freyr út í hæra megin og hann býður eftir sínum mönnum. Kristinn Freyr og Þóri Guðjónsson kominn í dauðafæri en Hannes verð. Fínt útlaup hjá Hannesi og hornspyrna sem að Valsmenn eiga. Munaði engu að Þóri næði að jafna leikinn.
Þetta ótrúlega fljótt að gerast. Þetta ekkert til þess fyrir þremur mínútum að Valsmenn gætu gert eitthvað í þessu leik, en þarna gátu við jafna. Robert útlöp í Hannesi og Þórir með hotspinnuna og matarjobb með skallan yfir. Já, Káin ykkar ekkert að flýta sér þessu. Hannes Þór röltir í róleiðunum með boltan yfir. Hannes með spytuna. Þórir vinnur þennan. Haukur Páll. Og Baldur kemst á milli. Baldur með fína sendingu þarna, ætlu Garri Martin, en Atli Sigurjónsson fær hann hérna úti með skotin beint í Hafsteinbrí. Já, Káringar farnir hreinlega að tefja í hverju atriði sem geta markspeinnum, innköstum. Þetta þessu Jónas Tónar, já, en Atli með fyrirgjöfina. Gáður ykkar halda boltanum, Baldur Sigurðsson. Og hvað gerir hann? Þórir Guðjónsson gerir vel, en ekki jafnvel í hreinsuninni. Og Þorsteinn Már, hann er ekki að snúa þarna. Þetta jobb lenda á klett þarna, Þorsteinn Már. Og Gunnar Þór, Guðmundur Reynir, Atli Sigurjónsson, kýsa að spila tilbaka, Gunnar Þór, setur hann upp í hot, Garri Martin flikkar og en Guðmundur Reynir rangstæður. Já. Veitum hvort Valsmenn ná að fylgja þessu eftir. Þetta frábara markjá Matajobaðan. Smell hitt í kvikindið. Og Atli Sigurjónsson. Gett skraut snúning þarna og Kristín Freyr að fara í bókina. Já, Kristín Freyr Sigurjónsson er að fara í bókina. 13 mínútur eftir hér. Hún getur allt gerst. Svo við sáum að hann, þetta er ekki lengi að gerast. Og Káringa geta að þakka Hannesi Þór Halldórssyni fyrir það að það sé ekki jafnt hér. Þó að hafi ekkert bent til þess. Fyrir nokkrum mínútu síðan, hér er Baldur með skallan og Hafsteinn kemur þessu fram. Grétar, skallar þetta hátt. Og Jónas Thor. Fína bolta, Kristín Freyr innan að kassa niður. En beint á Jónas og Jónas Thor líflegur þessar fáu mínútur sem hún er inn á. Tekur mikið þátt í sóknarleiknum. Þetta var hárrétt breyting af Magnúsi. Hér er hann kominn og Kristín, Guðjón og Haukur. Haukur kemur með hann fyrir Kolbeinn Kárason. Hvað gerir hann? Magnús Már og aftur á Kolbeinn. Og aftur á Magnús, kemur hann boltan fyrir, en Gunnar Þór nær að pota þessu hótt. Vel spennað, setja á þá. Vel spilað þarna hjá þeim. Það vantaði bara menn sem voru tækjur hlaup þarna nær. Vildu þetta hreinlega. Þetta er Magnús Már, Lúðvíksson, hún tekur þetta hótt. Spinnan er fín, en Gunnar Þórn er að koma sér frá. Og Garri Martin, hann setur þetta. Já, Þorvaldur Árnason tekur ákvörðun. Og Valur eigi þetta, það verður allt vitlaust í húsinu. Vals með fljótir að þessu, Kristín Freyr. Setur hann aftur, Andri Fannar og hann með boltan fyrir. En þessi siglir yfir allt, Baldur kemur þessu frá. Og
og bent á næsta Haukur og Kolbeinn Kárason setur hann á Guðjón Pétur hann í rangstæður Þetta Hallsmenn að pressa þá og Káringar í bullandi vesinni núna þessa stundina Það var akkurat sem við þurftum fyrir hennar leik þetta mark Það spurning hvort við fáum hér í jöfnunarmark Kemur mér ekki óvart eins og þetta að spilast akkurat núna og Þorvaldur byrjar að reka Hannes áfram Hér aukaspyrna dæmt á Baldur Sigurðsson og Valsmenn fljótir að þessu við Þórir og fer á Aron Bjarka en Magnús Már fær boltan en þetta var full erfitt hjá Magnús Járn þannig að þetta var að láta rúlla Andri Fannar gerir þetta vel og fýtt bolti þarna Kolbeinn Kárason grjótharður og vinnur hotspinnu vel gert hjá Kolbeini þarna og Valsmenn trítla með stóru mennina fram náðu þeir að jafna þetta Magnús Már Lúðvíksson sem ætlar að taka þetta og spinnir hátt í loftu og Þórir skallar hann hann aftur fyrir sig Já, ekki alveg nóg góð hotspinna hjá Magnúsi Falli á bolti Haldið Hér liggur Aron Bjarki held ég Það sé Já, það skipting hjá KR Davíð Einarsson sem að koma inn á Sýnist mér Það spurning hver kemur út af fyrir hann Það ekki óvart ef að Þorsteinn Már eða Gary Martin kem að velli. Það sé ekki að fara að hreyfa við hinu. Nei, það Atli Sigurjónsson sem kemur að velli. Það búin að eiga ágætisleik. Já, Davíð Einarsson kemur inn á. Kemur hér líklega bara beint á vinstri kantinn. Það Hannes. Hann spinnir. Þórir flikkar þessu tilbaka. Magnús Már setur þetta hátt í loftu og beint í járnin. Jæja, það verður alltaf einu sinni í leik að hitta í þessi járn nú. Mætti vera kannski skemmtilegra. Heldur en innkast sem að fæst fyrir það ef einhver hittir í járnið. Marg búinn að tala þetta en þetta kollrangt innkast Aroni Bjarka en hann slapp með þetta Aron finnir Bjarna Aron aftur setja hann tilbaka, Gretar og Gunnar Þór setja hann langan upp í hotnið Magnús Már skallar þetta innkast Já, tíminn að líður og tíminn minkar fyrir valsmenn sérstaklega Þeir fyrir á mark 6 mínútur eftir að venjulega leiktíma Ábyggjala einhver upp á þetta tími Og hér það Haukur Páll Og Aron Bjarki brýtur á honum, þetta hárétt Hvernig Pétur vildi fá að halda áfram en hann löngu búið að flauta Þetta getur á réttum stað segir Þorvaldur dómari og Haukur og Magnús Það finnir Andra Fannar Magnús aftur Haukur dreifur sér djúft Jónas Tóð næst tekur hlaup hérna upp vanginn frábær sendinga Hauk og Kristinn Freyr Það hann að koma sér fyrir, nei, hann gera það ekki Klaufi Kristinn hann að átt að gera betur
frábær sending hjá Haukpál þarna á Jónas Þór Næs sem að finnst ekki leiðilegt að fara gullinn. Hér kemur Arnar Sveinn Geirsson inn á hjá Valsmönnum og það Þórir Guðjónsson sem fer af velli. Þórir búinn að vera sprækur í kvöld. Sérstaklega framanaleik. Arnar Sveinn kemur hérna hæra megin. Kristín Freyr færi sig yfir til vinstri. Hannes. Daldir flikkar þessu áfram. Þorsteinn. Haukupáll hirðir á honum boltan. Magnús Már. Kemur boltan upp í hornið. Kolbeinn Kárason í kapphlaupi við Greta Seyfinn sem setur boltan í innkast. Guðjón Pétur. Kristín Freyr skemmtilega gert hjá honum en Baldur Sigurðsson við hennar bolta og Bjarni Guðjónsson allur í þessum vippum sínu kvöld frábælega gert og Garri Martin og Davíð Einarsson hérna með sér finnur Jónas Guðna á miðinni Baldur Sigurðsson og Jónas Baldur aftur og Garri Martin þarna vissi ekki alveg hvað er að gerast en hér koma Valsmér hratt Guðjón Pétur Lýsson fá liðar eins og fram á við Kristín Freyr og nei, maður ekki að komast lengra Bjarni Guðjónsson stoppar hann og Jónas Guðni og Haukur Páll með ruddalega framkomu þarna þetta var fullorðins og það spurning hvað Þorvaldur gerir núna hvað litur verður á kortinu já, já, guldspjald þetta er alveg hárrétt allafan að það Þetta var alvöru. Já, þjálfarinn er ekki sammála þetta. Rúnar Kristjánsson alveg brjálaður yfir þessu. Vildu svo sannarlega sem annan lit á þessu korti sem að Þorvaldur reyfa vasanum. Ég veit það ekki, látum bara Þorvaldum að dæma þetta. Þetta var alveg að mörkunum. Báði litinni sleppa, það bara þannig. Tíminn að hlaupa frá Valsmönnum. Káringar að hafa þetta, eða hvað? Arnar Sveinn. Og hann hleypur bara með boltan beint út af. Káring að taka góðan tími í þetta. Hjálpa kollinn! Og Garri Martin. Og heldur boltanum inn á Davíð en Jónas taklar þetta út af. Guðmundur Reynir. Þessi upp í hot, Davíð Einarsson og hann vinnur hotspinnu. Dýrmætt hotspinna á FK er. Já, káringarnir voru ekki vissi hvort þeir ættu að fara fram hreinlega. Bíða eftir skipinu frá Rúnari þjálfara. Hér er Davíð með hotspinnuna. Sér Valsmenn eru með boltan Magnús Már og Magnús Már ennþá með að þetta er alltof mikið hjá Magnús hann verður að losa boltan hana og Kolbeinn Kára alltof seitt þarna í þetta og brýtur á Bjarna Guðjónssoni Þetta flýta sér neitt að standa upp. Það var það óvenjulegt með þessari stöðu á þessum tíma. Bjarni setur þetta upp í hot. Finnur Garri Martin sem á
Ömulega sendingun, hvað matar job að gera? Létt Ásgeir ekki sig heyra, ég veit það ekki, en þarna átti annan kom, ætla að koma bara að hirða boltan. Káringa græða mikilvæg hotspinnu, tímalega séð. Það tekið eins mikið tíma við vilja í þetta, þau gera það. Það vantað að tala saman. Þetta hot Andri Vigfússon Les Kristni Pistilinn áður en hann byrjar að kvarta Geri Martin og Davíð og Hafsteinn Brím fyrir ansi hátt með löpina að það en ekki dæmt og næsta Og boltan fram Bjarni Guðjónsson Þetta að hafast hjá káringum Og Guðmundur Reynir Og Þetta innkast eiga valsmenn Og Næsta tekur þetta snöggt En hittir engamann Garri Martin og ekki vandrar með að koma þess út af Og Guðjón Pétur Og Arna Sveit Guðjón Og Það ekkert fyrir þetta, þetta var ekkert á þetta Gunnar Þór og góð pressa Arnar inn og þú þarf alls meira að koma fram að mér liðu og freista þess að vinna boltan hátt tíminn að hlaupa hreinlega frá þeim kom með boltan fram og Hafsteinn Andri og Kitti tilbúin þú var rétt Já, Káringar ekkert að flýta sig Garri finnur Guðmundur Reyni Magnús Már vinnur hennar bolta og alls með vinna innkast og Andri Fannar en Jónas Guðni og hann með skoti og Ásgeir gerir vel í að verja þetta hörku skoti á Jónasi þarna hefði geta gert algjörlega út í höfnuleik en mögnu markvarsla Ásgeiri búin að eiga fína leikinni sinna leik Káringar halda áfram að halda boltanum út í hotni Garri Martin og hvað var þetta? Jónas Guðni og Bjarni setur boltan hátt í loftu Baldur Sigurðsson og bolti dettur fyrir Þorsteinn Már spytum hvort þetta sé síðast í síðast valsmanna Kolbeinn Kárason skallar þetta og Guðmundur Reynir finnur Davíð þarna Garri Martin og þetta búið Þorvaldur Árnason dómari flauta til leiksloka 2-1 sigur hjá KR gegn Valsmönnum KR var að spila sem fyrsta leik hér í dag og byrja þetta mót mjög vel en Valsmenn fóru hreinlega of seint á stað í dag það bara þannig og KR voru betri stærsta hluta leiknum rennum við markaskorunar Bjarni Guðjónsson skoraði fyrir kom Káir í 1-0 eftir vítaspyrnu Þorsteinn Már kom Káir í 2-0 og svo var það matar job nesta sem minkaði muni með reynt frábæru marki en við minnum að sjálfsögðu á vefsíðuna sporttv.is sem er hægt að finna verður hægt að finna klippur og allan leikinn hérna fyrir þá sem vilja kíkja á þetta aftur en við þökkum fyrir okkur í kvöld og minnum á leikinn næsta miðvikudag fylgir fram Það eru öllum líkindum sýndir hjá okkur hér, fylgist þið með,
Þökkum fyrir okkur í kvöld. Takk fyrir.